الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من يتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فضرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عند كالرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم ألا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق
غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أفضل ذكري قوله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي صلاة الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله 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 سلمنا في الدنيا والآخرة. يا الله سلمنا في الدنيا والآخرة. يا الله سلمنا في الدنيا والآخرة. صلوا على النبي صلى الله على محمد محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله محمد. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويمجده. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه من تبعهم بإحسان الدين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا واقربائنا واصدقائنا
ومن شيخنا ومعيبنا وردابنا علينا والجميع من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء منهم والأموات اغفر لنا وارحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا القاسين سلمنا والمسلمين وأجلنا من بعدك الصالحين أحبتنا أحبتكم أزواجنا وأولادنا وذرياتنا شهادة وعافية ظاهرا وباطنا طويل الأمور والبركة والسلام والفائدة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وأولادنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وأيضا منك ورزقنا وأنت خير الرازقين اللهم يسر بزيارة المكة والمدينة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم صل وسلم وبارك عليه مصاحبة الرجال مصاحبة الرجال مصاحبة الرجال ذوي الوفاء مصاحبة الرجال ذوي الوفاء نعيم الخلد في دار الفناء مرافقة الكرام أجلهن بذي الدنيا وفي دار البقاء البقاء فرافق أهل علم النور تهضى بأهل العيش في أصف الهناء فرافق أهل علم النور تحظى بأهل العيش في أصف الهناء
وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا الله عليه. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلي ذا الجلال تعدد الرمال. صلي ذا الجلال تعدد الرمال على البدر أحمد نبي الكمال وآل وصحب بدور الجمال. صلي ذا الجلال تعدد الرمال.
الله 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 على نور رسول الله يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة لما لديك لبينا أتمنا السمع والطاعة الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة لما ناديك لبينا أسلمنا السمع والطاعة اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الوالي الطالب الباعث الوارث الماني السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبه الافل والمائل والطال والغارب ويوحد الناتق والصامد والجامد والذائب يدلو بعدل الساكن ويسكن بفضل الضارب. لا إله إلا الله. حكيم نظر بديع جميع والعجائب في تركيب هذه القوالب خلق مخاضما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا من دم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأني له المطالب. والقوم بين نادم وتائب وخائف للنفس واتب وآبك من الذنوب لن يارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يؤذ أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملكنا وجد نور نبي محمد صلى الله عليه وسلم من نور قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب عرض فخرا ولا الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الهبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فاهتز العرش ضربا واستبشارا وسداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أم ترى أنواع من فخره وفضله
إلى نهاية تمام حمله فلما استد بالتلك بيد رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا هامدا كأنه البدر في تمام محل القيام حرمة النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا الله أشرق اللهم صل على محمد قوتي حاجات بوجود المصطفى حماد ولأهل الكون عنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فتربوا يا أهل المثاني فهزار اليمن غرات واستبيئوا بجمال فقف الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس يغفت حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يسورح العاد إذا حبنا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله أهلا
العرش يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Warhamna ya arhamar rahimin. Waghfir lana ya khairal ghafirin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumidh dhalimin. Amin. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para sesepuh, saya ampunlah hadir nyempataki bektoh. Saya badan kaula amul jaki, insyaallah sekejaki bakal hadir bintang tamu Kibaneka Kiai Agus Badrus Sofi Al-Haj. Saya dari Rempeng, saya insyaallah sekejaki bakal hadir. Sahibil hajah sekeluarga, para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Bada hadirat tadi kah? Bada hadirat. Para bapak-bapak dan para ibu, amuji syukur dengan rasanipun Allah Subhanahu wa taala. Saya kadimah imalemangkin kaula juga dan para ajunan setajah bisa aki-pangki dalam keadaan sehat wal afiyah. Matur muga pertemuan imalemangkin abek tak manfaat dan barakah. Bermatur muga majlis kadinto itu tiakin majlis istiqamah ila yaubil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, saya sangat badan qalbul jaki. Kaula ban panjenengan setiap saat hendaklah selalu memperkuat keimanan. Karena iman ning akhir zaman nika bae en mainan. Iman semakin akhir semakin kocak. Ya. Iman nika yazidu wa yanqusu. Bisa tambah, bisa kurang. Yazidu bi ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Maka majelis nika insyaallah mun elazimin istiqomain insyaallah nikah sebekal memperkuat iman-iman sekocak. Mun elantor tanpa beda usaha daripada kaul panjenengan bener bareng tak mungkin imannya cabut dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, saking dari gempang iman neka ning akhir zaman neka yumsi mu'minan yusbihu mu'minan
wa yusbihu kafiran. Kanjeng Nabi pun abri berita, abri gambaran ning akhir zaman neka kulakuh dalam keadaan iman, sore dalam keadaan kafir. Kulakuh dalam keadaan iman, sore keadaan kafir. Saking diri gampang cabut iman karena iman kocak. Mana yang kocak sampean? Gelegil, gampang locot karena tak seken, Pak. Otomatis punan mau tidak mau, sadar ataupun tidak sadar, hadir kuliwi sampean yang majelis ini kuat iman, Pak. Bagaimana mungkin tak kuat? Saya baca Al-Quran, saya baca sholawat, saya waos tahlil, daripada orang segar jelenggaran, Pak. Engki. Tidak diragukan lagi orang saya malam mangkeneka, angkep nika mangkeneka sampean ngeces, Pak. Ngeces, nyeterek. Iman nika perlu ya ces, perlu esa terek. Baterai na anyar, akina anyar, keng seterek, tak bisa nimbun setrum. Baterai na anyar keng tak yeces tak bisa, kena ngepenil pun tak bisa, tak ada manfaat ta. Karena iman ini sangat pengaruh, Pak. Orang ini bisa tertarik ke maksiat karena iman tak kuat. Orang ini bisa tertarik ke amal sebagus ya karena iman kuat. Beda magnetis, beda sembrani sekuat, beda penarik sekuat sehingga orang ini tertarik. Oleh karena dinto cek mainan iman nih. Iman Islam nikah cek sampai keelangan. Ahlan wa sahlan. Keelangan kendaraan susah. Keelangan kendaraan susah, tapi bisa orang gelak long mulong boleh kendaraan. Lumrana orang keelangan ini kebingung, Pak. Lumrana orang keelangan ini bingung, susah biasa karena keelangan. Keelangan famili, keelangan keluarga, kepatian, susah. Tapi kuliwi sampean benar keelangannya beri tak susah. Berempat kali kuliwi sampean sampai detik makin nikahnya beh. Elang renyaber tak bakal beli lah. Elang punan. Tak bakal beli iman nika. Apa? Tak bakal beli nyaber nika. Lumran orang keelangan nika mesti susah, Pak. Tapi aneh nah ku lebih sambian nika tak pernah susah. Tak pernah kaul manjenengan nika aroma sebingung. Padahal kulman dengan keelangan pereng sepaling berharga engki penekah keelangan nyabeh sabenare. Oleh karena dinto keelangan Islam, keelangan iman neka bekal keelangan sebereng kalir. Keelangan kendaraan susah, keelangan nyabeh, keelangan keluarga susah, keelangan iman, keelangan surga, keelangan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Likulli syai'in idza faraqtahu 'iwadun wa laysa lillahi idza faraqtahu min 'iwadin. Likulli syai'in idza faraqtahu 'iwadun, setiap sesuatu jika kita berpisah darinya, 'iwadun akan ada penggantinya. Walaysa lillahi idza faraqtahu min 'iwadin, akan tetapi tidak akan mampu seseorang menempati kedudukan Allah Subhanahu wa taala ketika kita sudah kehilangan Allah Subhanahu wa taala. Kehilangan ruah ki beda gentena, kehilangan nikah ki beda gentena, keng mula kehilangan Allah Subhanahu wa taala, kehilangan iman dekat Allah Subhanahu wa taala, hilang sekepina. Kehilangan laki susah, keng ki laki boleh. Kehilangan bine susah, apa boleh bine na kereng.
Asalamatan bene sosaro thulat bi tasyakuran roh. Kaelangan bine kadang ki oleh gente mapanan bisa elang. Jok kita amati kadang nyanyi erat sarata ki segera tak beli kalau paimon yo coleman diman segera tak beli. Langelangan. Kaelangan apa bagi pada gente napa? Keng tak bisa mula kaelangan Allah Subhanahu wa taala. Kaelangan iman ada sebisa ngenteh daripada iman. Nah oleh karena dinto kau ngajak ka abek tibi ngajak ka panjenengan lazimin majelis nikah untuk iman ria. Cek mak kiai tadi orang. Pader sehadir nikah ada sahapa nah. Terus tadi orang yang selamat dunia akhirat. Engki lecek semas hadir majelis nikah kalau panjenengan amin tada ka Gusti Allah tak minta da al-faqir tak minta dan kau lebih majelis kula ni mak majelis Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam majelis semak-semak dekat Allah Subhanahu wa taala majelis yang memperkuat keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala wala tamutunna illa wa antum muslimun nek kau lemesan ka tibi wis entaren sesibuk ngak napa repot nggak napa untuk memperkuat iman Islam cek sampai kehilangan nikah tempat majelis-majelis zikir, majelis-majelis salawat, majelis-majelis Al-Quran, majelis-majelis semak-semak dekat Allah Subhanahu wa taala gini kabun saya memperkuat iman Islam belum tentu para hadirin saya mati dalam masjid belum tentu mati dalam keberadaan iman belum tentu tayyib orang ria mati tergantung apa can saya kesenang selama odin belum tentu. Banyak orang mati neng masjid kenge masa gara-gara ngecok kota amal mati masjid cuma gara-gara ngecok kota amal kadang-kadang orang saya mati neng Tegal mati neng Sabah macol tambur kelap mati dalam keadaan nyari barang sih halal innallaha yuhibbu ayyanzura ila abdihil mu'min ta'ban min talabil halal Allah Subhanahu wa taala sungguh mencintai seorang hamba yang beriman ta'ban mereka merasa lelah min talabil halal lallana kelak lesonah karena nyari rezeki si halal belum tentu saban surban nggak nikah belum tentu boleh saya tak surbanan ya nikah setelah kaulah benekeng wa matuwa'ah pada krimesan pak jok sampai keelangan iman engki bumbu pak bapak toreh patang makuat iman pak apa sebisa melocot ke iman hindarin imanku sama ini ke kocak pak kocak locer gelewar iman deh tahu gelewar sampean letak lurus letak senter iman deh ki tertarik ki nang andek bareng saya tak genan ki tertarik le cocol sudah denger beri door press insya Allah sampai Kota Timur tak sedeng full sampai tertarikan ke door press masih gulang kita tertarik keng tak harap-harap majelis nikah untuk memperkuat iman engki mentermoga iman kau panjenengan pareng kekuatan tining Gusti Allah mentermoga kau panjenengan mulai depak ka umur seta dalam keberadaan iman Islam amin Allahumma keelangan sesuatu apapun ki bade gentena keng cek sampai keelangan Allah Subhanahu wa taala cek sampai keelangan iman keelangan surga keelangan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam termuka sesekonek nikah dadi ces-cesan saya manfaat sesekonek nikah dadi seterek saya manfaat amin Allahumma amin selanjutnya pon pengajian tausiah taujihat irsyadat petunjuk dari Semulja Ki Haji Badrus Sofi beliau si bekal maring nasihat badan kaula cuma pemanasan sponsor bintang film nikah pun udah dateng ki sponsor cak bitabit bintang film masih dilemeng mon karo bintang film jadi bintang film nah deki perangaki nasihat-nasihat yang kibu ki ketengal sambil ada Gus Badrus kemarin ki nah ketengal mau tak apa jelas majuan tak mana apa pun untuk malam makin mulai nare tak usah reng bini ki mun beri reng bini ramyan reng bini deki kalah pak bapak ban bela sentar ku wajan bawan
nyeleker embune soro entar markene kula la tau sareng bini takok deyeneri takok sebine soro bapan ngalik alingker. Nah, dadi untuk malam mangken ngereng perengaki nasihat dari beliau matur muga insyaallah sedaya yakin manfaat barokah dari dan kaula nyon sopore sebanyak saterusipun bekto ben tempat eka atur deka semolja al mukarram al karim ibn al karim ki haji Agus Badrul Sofi fa alaihi falyatafaddal mashkura. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumina hadza ila yaumi ziham amma ba'du. Hadratal kiram wal muhtaram, para alim, para ulama, bil khusus guru kaulah panjenengan sedaya Ki Muhibbullah bin Ki Khalil Al-Haj, juga Gus Hudan sedaya para sesepuh, para kancah jamaah maulid, jamiah solawat, jamiah pengajian rutin sedaya saya mulyaki Allah, terutama saya berhajah malam mangken niat ngerabuagi panjenengan sedaya terutama masyayikh nyon barokah muka-muka bungkona barokah muka-muka tak robu anyar bungkona nekang kabit ngenenge jaipun alhamdulillah lagar orang mon oleh kenikmatan kak dito kudu ketela mon kenikmatan dohir kudu ketela lagi oso padih bagus cerita de orang alhamdulillah tang padih bagus iya mon mari cerita sedekah alhamdulillah tang bungko mare ngonceng Gus Muhib ngonceng Kiai Cangkoncang beda sedekah nah kan sedih jadi seorang wa amma binikmati rabbika fahaddis cerita tapi mohon kenikmatan batin kula edebuin guru nang kono nah ngene rono anak oleh nemu tak pada bibapan lan nika mohon kenikmatan batin cek bangkembang cerita ka oreng iki tretan mepe abineh bidadari cek cerita ka orang mempe lebu swarga cek pangkembang cerita cek karo mempe bareng senapa be napa boleh bareng coba bareng bagus be cek pangkembang cerita mon bene guru mon dak guru na cerita kita apa otabe mon te cerita kita guru toles biasanya ulama-ulama lamba mon oleh kenikmatan batin searo mempe catat arafil manam catat ki melemat teh itu dua ka orang marke mempe kak dinto jadi fitnah apa boleh saya coba saya bagus ada fitnah mempe ruah napa boleh mempe ya dan bungkon abade cempuno ya dan bungkok sakit gara-gara jiah lah kau som tahu som oleh lambe daerah man kak man ke banyak gara-gara mempe sampai akhirnya nimbul lagi fitnah kamilah kenikmatan sepaling raja terutama nikmatul Islam nikmatul iman sewajib syukur global panjenengan terutama titik umatah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sewajib syukur global panjenengan termasuk saibul hajah malam mangken kak dito nyelamatin keluarga nah nyelamatin bangetuan nah nyelamatin sedaya keluarga nah moga-moga paring selamat amin ya rabbal alamin. Para Rabu terkait bulan mangken para ngadepin bulan seumul jagi Allah marka bulan ya ada bakal datang kak di bulan Rabiul Awal bedah malam sepaling muljah ulama sepakat bahwa malam 12 Rabiul Awal kak di malam sepaling muljah napa lebih muljah tenempeng malam nisfu Sya'ban jelas napa lebih muljah tenempeng 10 Asyura engki
napa lebih mulia tenempeng Lailatul Qadar pasti markah muntada malam 12 Rabiul Awal malam dilahirkannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ben sampean tak kenal 10 Asyura, tak kenal nisfu Sya'ban, tak kenal malam Lailatul Qadar. Bahkan wujud kula ben sampean pada itunya sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toreh pompong kitange persiapan dohir batin. Ayo anak kula ben sampean wajib reng tuah deka anak kak dinto harus melajarin cinta dek Kanjeng Nabi. Lebih-lebih tepat dalam bulan Maulud bekal dateng nikah. Tepat bulan Maulud bekal dateng anan ya cek untuk noro asrakalan, pehusuk, pehudur dan masih kira seakan-akan Kanjeng Nabi kak dito beyaden kula ben sampean. Kanjeng Nabi ini hadir nih tengah-tengah kula ben sampean cek teman-teman cecen. Kula odik bedeneng di laut nak dito tak bejek tak bek nyuba kireng laut makin ampun ambu bilan ki beda kula bedeneng laut kak dito nyaran-nyaran kula beda pendem tercelet beda pendem itu 12 tahun mula. Lah ni ketretan estoh pun malam molotan kak dito pasti mon kocak surakalan kucur gedong bul mumbul ternyata. Saya baca kak dito bila-bila guna lagu perang marhaban ya nuro sampai bulu tebi telong kita gedong wush pada tepada kopeng ternyata. Lah ni kak sampai gula akhirnya ting malam makom kak dito gula ya tindah makilah baju tak baju seperti gula mak engak kikir ketepaan ternyata si teman-teman gak dinto santri gula tibi kapi ya cewir bi gula bolan ke ngerosak marka orang gak dinto cepon Sayyidina Umar kotuh ngaku-ngaku tidak maulid Kanjeng Nabi orang gak dinto cepon Sayyidina Umar bin Khattab man adzamah maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Orang yang ngaku-ngaku tidak maulid Kanjeng Nabi, orang kak ditop pada bendik ngodi agama Islam. Pas teman-teman kucur deh cerita, apa boleh kucur gera, yang temaki ke tembok bungkar tembok cerita. Iya bener di ngodi agama Islam kak dinto. Justru metodus Kanjeng Nabi. Belain mon anan sahabat tak usah macam maulid, mon anan sahabat saya tak nototen Kanjeng Nabi tak usah macam tiba. Anapa tiba kita ada. Tahu sama macam maulid habsi sidub duror marka kita ada tapi benar anak sahabat kak dinto benar da anak kak dinto selalu menceritakan sirah sejarah Rasulullah benar sampai anak kak dinto anak sahabat bedah anak sahabat kak dinto saking dari penasaran dek Kanjeng Nabi ngapa Kanjeng Nabi kak dinto anak sahabat kak dinto noro perang Tepak kak dinto khalifah sahabat Abu Bakar As-Siddiq Ar-Rokhil siapa senora perang cepon pengumuman sebadan embong-embong ayo kaum muslimin senora perang anan sahabat sebenar ceritain sejarah Rasulullah nangis tronora perang bi bapan tek beki bi embon tek beki wis naki kenek benak can bon mon karo bapan sekarep nak mate kadek sekarep nak kok ya laki boleh jangan kusmit tapi aja benak market bagi bi bapak mbon ora perang tretan masya Allah anak kak dito nangis semalam bahkan tak bisa tedung saking dari tronor perang sareng reng sepona akhirnya mbok bi bapak aten kak dito luluh ya wis tercong mon lakar bentak ning enjek senoro perang saya nak ya noro perang apa me justru persiapan sobu apa me de Mbok bi bapak penasaran apa saya sari anak ki umur 13 tahun metro nora perang saya sari siapa montro harta rampasan perang gondima tak mungkin jarang kene ya kita terus bine montro oleh budak bine ya kita jarang kita apa aja umur 13 kita bray montro pangkat tak mungkin apa penasaran bonti bere kelopain ternyata til apa met sopu berangkat mari sopu mari abajeng sopu ku tak anak kak dinto atau kotok de embun bu iya cong kula berangkat perang bu iya nak napa embuk tak kirim salam dek Kanjeng Nabi to kerja ternyata napa embuk tak kirim salam dek Kanjeng Nabi padahal Kanjeng Nabi le sobung nah Kanjeng Nabi tak ada lagi polan saya tak ada nih ke bu sampian pernah ningalin wajah Rasulullah bapak teman ningalin wajah Rasulullah kula tak pernah bu ningalin wajah Rasulullah bu tak boleh kula bisa kepangki ruh kula kelaban ruh Kanjeng Nabi kecuali mati dalam medan peperangan ya Allah anak cinta mati dek orang tua pernah ke anak kula ban sampian tak bisa tedung semalam marga norok tibaan tek bagi bi bapan
Pernah anak-anak mangken kak dito nangis gara-gara tak nototen sholat berjamaah? Sebanyak anak-anak semangkin nangis minta lagi HP ke Mobile Legend serang dong kadang nih rembang ya Allah mari maghrib pol wifi aja tak apa-apa baru ngisi wifi tore tak apa-apa pun tapi mau mari maghrib tutup mau lakar cinta dengan kanjeng Nabi kula bersampean benar norok maulid habsi syubdud duror merengagi pengajian ulama tapi anak tereken kula lebih sampean dan mainan HP ba'dal maghrib sotok anak kula bersampean malah tak rosak akhlak kelaban pergaulan bebas set bercampur ban sebarang. Masya Allah saya ngerosak anak kulaban panjanan semangkin itu banyak tretan orang Rembang lambak montro maksi itu tidak buk bengkong pajaran bi sekeliter monrodo ngebara dak tretes monrodo ngetemor tahu di temor kenang di kenang ngopak Karanganyar mon semangkin cereng pada saya ngirim kira bengking aku lah baru saya ngirim kemaksiatan mangken nih kebon lari pas ngocak cinta ada kanjeng Nabi bos apal-apal saya nabu terbang apal-apal saya solawatan tapi anakku lebar sampai anda remah balaan bahkan anak montak toman mimpi kanjeng Nabi kisah bernete yakonin anak bi bapan mon seman mangken teretan siapa boleh anak makin bener tak toman mimpi kanjeng Nabi minimal makin letak sampai setingkatan tegi enggak nih kedretan ayolah kulaban sampian himmah pecinta ada ulama sedimah ulama gak ditoh gentena para ambiya gentena para nabi Allah moga-moga ulama-ulama segi ibadah guru bersama moga-moga dalam jong omor amin ngoromat anak soleh pak bi tak soleh abin pada andi anak dua situ nggak soleh situ nggak tak soleh pada apa banyak sama satu pada satu sah mulai kelampi telasan 200 hitungnya 200 ya pada anak tapi ayah apa situng minta soleh situng soleh lada pada banyak abin pada ayo pesoleh bicara nah romat adik motor pakai bekas kor eromat bagus teretan sepeda motor kor eromat servisaki tek tompak to tek romat sekali boleh sepeda RC kos adalah nggak kapal mungkin apa ke orang ngarek telah jaga pecah ya Allah petek romat sekali tak melaki busi jajal romat makin sepeda bekas nyaman tretan kayak bedak muksin kayak bedak siapa gentena mail situ ada ibadah anan kayak tretan kayak bedak romat andi bungkoh roman pernah ya cet eplitur bungkoh romat sabet terus subur blotong rao seneka tretan bine toro ratina romat makin bekas ya romat pasti romat sekali yuwing tok norok muslimatan fatayat binen adalah bedaan tembok teh melaki coba melaki bedok 300.000 glowing tretan mungkin apa ke tina pola makai kas bekas tak kalah bisa ngerejen bini padahal lah anak romat caren romat pesemak dek kiai otak dek kiai tokolen mon tak gelem cek kula saya enggak dek debun Gus Muhib makai alek kula mon bener bi kula torok tretan ben kula pedok pak dok man kapman marga bener makai lah alek kula esto dari mana pun sering ada Gus Muhib kak Dinto berdeman kaman kadang orang tipe kelepain sering kiai kak Dinto menadabu kak Dinto tretan ini kebenar di nafsu apa sih ocaki sekala nikah filhal nikah pun Allah saya meri adabu kak Dinto mau tahu tibi ini kenyaman ilmu wahbi pernah enggak ndak Gus Muhib pernah adabu noroten anak karuan pelak dek ring tua didik bungkok kebe anak tegel kebe anak sabo kebe anak motor kebe anak pikapi kebe anak jangan karon pelak dek ring tua nah Gus Muhib pun ada busnya bener kerpeker ya Allah esto ternyata kadang saking dari ini selalu kapi anan serua tinggal mati aduh teh selamatin ya karena leso nangis berdalam kubur ring tua tebasnya redunya anan kelepain dek orang tuh dan ini gara-gara kita buruk
mereka teromat anan bilan mangken mula mate naudzubillah reng tua karekas tanah ya semangken ki banyak kiai ya mau 30 tahun lagi mulai tak pati beda kiai teritan ki moga-moga pada lanjong umur 30 tahun saya bakal dateng motor di ketetan bersayap pak ngaber teritan dojak tahun 90 bilan tahun 2000-an 2003 dah HP saya bisa mau ngomongan di jauh mbak mangken video call mangken bini tak tahu manil pun biasa video call tok apa nyari bukti beri dimet ya tangko abine boleh tak tahu manil pun biasa video call tok wajol rejan ongkuan retan ya Allah sampai kulit bini teruan di kapal retan motor saya beri kapal Arab mun onjen rangkep petoknya mana capok kapi ternyata motor ini tak ya Allah keneng macet letak bisa keneng macet letak bisa onjen kan ngoyok ya Allah keneng 2 tahun keneng corona ada tabu kene rang-rangakan berkat ternyata maki tabun Gus Bim aku tak kene bener dia aja jarang akan berkat ternyata makin rodok raja boleh makin ternyata oleh seminggu neka sibitek petok pun kena tempeng kena alhamdulillah esto seneka tereta lekak dito anak lek wajib nering tua anak ni kebanyak min hakil walad ilal walid telok han anak dari ring tua kak dito telok sering ada wakil ulama para kiai ayo sina ismau kotu nomor situng anak lahir ebriknya masih bagus mau tak meri bisa nyamain TV ya minta tolong dak kiai minta tolong barokah kula mandi anak kiai nyon barokah nak ngano nyerakinya masih saya ya boleh kiai apa dan toh mau lebur kiai aja rokok sampur 6 mil ini sampur 6 mil lebih gula lebih kopi omon kiai tak rokok burlebur apa ya bisa burleburan apa tahu nih mon Gusmi burlebur apa kula tahun nih Gusmi mon kula surya mil mon kula mil sampur 6 mil mon jadi mau nyabis dek kiai aja burle tanya lagi ziarah dak wali songo ziarah dak beli dak bahamid kula ebelin salah situ kiai mau nyabis dak kiai dak wali ziarah kubur dak bahamid burle bahamid bilan apa burle bahamid cepon solawat il solawat 1000 dak bakholil surat ikhlas 1000 guru dan kaula Ki Abdullah Hashim kak dito pernah ada bu bahwa sapun dak bakholil Bengkalan kak dito mesti mas kabinah surat ikhlas kulullahu ahad 1000 kali kira ini ketok pun jalannya habis mondoknya habis kada beda umur kak di setretan seni ketretan jadi penting kalau ban sampean habis dak game minta barokah nyamah seni kejak nyamai tibi mun zaman lambat nyamai tibi maklum kita pakai banyak santreh jok nyocok kaki dek ke pasaran lahir Senin apon poniman legi-legiman mon binek poninten hajak beki wagima lambe kan melen de beki khairul asma ma khumida au ma ubida au ma khumida kus bagus nyaman anak ka dinto nyamen kelaben se ya walin kelaben Abdun utaba Muhammad Abdullah Abdul Razak Abdul Rahman se pemudhof de ka asmaul husna dulu kenyot dulu kedak kelerong badan yang daerah barat lambat tahu sa Abdul langsung Allah por kelap ya teretan ketonon tampor kelap tadi langsung Allah tak oleh haram malaan Abdullah Abdul Rahman Abdul Razak utaba Muhammad Ahmad ajak kula ni ka Ahmad Badrus Sofi bilan kikenen nyama kula ni ka Badrus Samsi sampai bedadokaton Badrus Samsi lambat malaan bapak kulit tegur bi mbabi Yai Zainal Abidin cong amnai engki ba menya men Badrus Samsi tang kompoy engki kanjeng Nabi neka anta Badrun anta Samsun can bapak oh ya bener keng saya ngak gerak ya deh tretan pakok graho nomore bulan pas ketompangan are ketonon ongku gerak tretan cenleng wah mbaja bilan ada budaya tretan akhirnya kula haji nyon itu bendurung haji ki bakto tugas minta selamat ya boleh selamat ya tajin merah boleh raba nyama ba malih tak grek ba polen atugas rek ustad kudu genteng tretan ternyata pancet burek tretan yang Badrus Sofi ini maknanya bulan purnama yang jernih tanpa ondem deh tretan masyaallah
Ya minimal moga-moga aten apa saya bening. Amin ya robbal. Oh, masih neket retan pokoknya mereka bagus. Anu ya bulan koreng Jawa. Kulo niki tiang Jawi dicocokaken kalian kata-kata dulur-dulur kulo niki pada selamat doyok widodo tak apa-apa. Kita apa-apa otaba noto boto limo nyaman retan. Oke. Keng beri Ahmad tak apa-apa. Ahmad selamat Ahmad widodo tak syukur beda Ahmad mon bine Zainab putri Kanjeng Nabi Fatimah Zahra rajin Kanjeng Nabi Khadijah ngereng beda sapanya mana gak dinto garwana Nabi Ayub iki gak dinto Siti Rohmah utaba bine Fir'aun besera Siti Asia makelo bine Fir'aun Fir'aun iki bene orang kafir tretan ratu na kafir lemon orang kafir nyembah berholo nyembah kaju kafir nyembah patung kafir nyembah apoy kafir nyembah sapeh kafir malahan ning daerah Amerika Latin kula maca koran lembek badan yang Amerika Latin neka nyembah ya jiya lah reng binek ji lah tretan cepon nyembah jiya cepon ya orang kafir lemon Fir'aun yang pas ngaku pangeran tretan lalu kan andi binehnya mana Siti Asia kadito solihna luar biasa embun solihah bapan soleh keluarga solihin solihat ini ke Siti Asia lah saya ceritakan kalau depan jenang Siti Asia kekuatan iman dah Siti Asia senajan awal jadi orang tak endi sampai jadi permaisuri Raja Fir'aun iman tak berubah kadang orang gak dintoh berubah zaman Kak Dinto dan kadang berubah bilan melarat moro tinggal soki moro le cerek bilan kita pate soki lampe tinggal nyaman cerek beda tak beda oke bilan ki melarat bagus bi tetangga tinggal soki gera beda tak beda nah kini keteran Siti Asia ini kesini ketretan bapak nangis embun nangis congok bisa salah satu prajurit Fir'aun aduh mek bedereng binek ratin dina kana arimon sampai ke balada Raja Fir'aun kok oleh hadiah ria ke bala ongku Raja Fir'aun berapa jong jok mau goreng kuntoh berapa jong neng kusa nyeleket bungguna lan ke bedereng binek ruati nyaman Asia mon karo binen kene ko sebun sabung penting na oh carpang tapok colon ngencer-cilen kagak pegenan beli bingko kagak enten ongkuan survei TV survei akhirnya cocok ongku tretan singkat cerita ya akhirnya lamar nangis kapi marga mun etolak pasti bapak ne paten embun ne paten Siti Asia tenang andi Allah tretan andi Guste dadi kula ben sampeyan cek dal ngandalaki sapa cek ngandalaki petenggi apa boleh pajaran ada petenggi niki jangan ada lagi bupati, jangan ada lagi gubernur pada menosan lah, mungkin apa ke? Jangan ada lagi polisi, jangan ada lagi bos, nanti lagi Allah. Kan milana Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kak dito inti dari ayat Al-Quran sebanyak ayat Quran dito tergelimpok bedeneng Bismillahirrahmanirrahim. Lah Bismillahirrahmanirrahim kak dito Bismillah. Kan milana orang kau lambat pesan mau anak cong saya nggak nak mau najelanan cek kelopain Bismillah nah, mungkin apa ke? Fir'aun ratuna kafir ning bungkon ning labeng cendelona banyak tertuliskan Bismillahirrahmanirrahim cek dukun Fir'aun nih saking dimantin deleng aku pangeran aja Fir'aun le Bismillahirrahmanirrahim ka dinto tretan mon kaca santre nggih kaca santri maknain ebak nikah pasti beda ta'alluq da ada wa alikid dzurfa wa madawahu bil fi'li aluma yastawi maknahu abtadi'u bismillahirrahmanirrahim lebak nikah harfu jarin ismi majrurun bil ba ismi je mudhaf Allahi mudhaf ilaih mudhaf je maknana nyandar kulane mudhaf ari mudhaf ilaih lah kula ban sampean mun urusan apa be dunya ban akhirat pemudhaf penyandar da Allah bismillah inti da beda nang Allah kalian bismillah berdempak bismillahirrahmanirrahim lihat ni keteretan nyandar sini keteretan mulai Allah sedeti pokoknya Allah bener pokoknya joget bener pokoknya pese mohon kalau bisa sampean pokoknya pese ada buah kiban Imam Ghazali badan yang kitab Ihya la tafrah bi ilmin jak bunga kaki kelaban ilmu saya yastariku bihil fusak wal kufar
kakek je jak bunga kelaban ilmu nebaan sek ilmu nebaan je pun Imam Ghazali pada ban ilmu orang fasik pada ban ilmu orang kafir. Ilmu orang kafir je sekocak orang kafir je pasti menting lagi dunia pokon dunia ni penting pese ni penting cenah penting pese orang fasik sepenting pese jala maksiat barang kabeh ni marga sepenting pese senuk dadi senuk marga sepenting pese sepenting cair mungkin bengke mun ilmu keleban sampean pada bi senuk pada bencenah kabeh nampah tapi ilmu keleban sampean gak ditonton ya jak ngocaan sahabat butuh dia bila tretan ucap ngocaan penting parlo ya separlo na pese makai bule ya parlo jak bule bene malaikat umpama bede molotan kanto pese semiliat yang temaki billah ya rebuk sekali makai bule tretan jak pese tretan ngira tabur di nak pese ke semiliat ni mau tak loncak bule kekeng tak semata-mata penting tak mau ngocak penting klero nah marga orang kafir je ngocaan pese penting orang maksiat dulu jual sabu marga penting pese aja penting dia haram lah haram nyari saya halal melarat nyari saya haram melarat saya halal boleh kadang dia nyari saya haram ya melarat kok saya halal boleh ya Allah tandi pangeran ngarep padahal pangeran kor Allah kok bener nih kor Allah kok bener jamin rezeki ben Allah pasti nih ketretan jamin ben Allah kan milah kula ben sampean ayo anak gak dinto sepenting anak dunya malih tak tebas lesoh kula ben sampean mun mate anak saya ngirimin Fatihah anak saya ngirimin Yasin anak saya ngirimin tahlil tak kira tetangga meja tahlil yonceng kholereng mate mun yonceng tek yonceng tak meca teritan gendeng dia meca cetek yonceng kok mungkin apa ke tetangga meca Yasin ben tahlil pun yonceng kadang berkat pandum kada pas tak melo make yonceng mun berkat tak melo tak meca tak melo berkat teritan meca Yasin tem gerentem tak melo kita mon anak jaring anak saya oleh dunia nering tua mungkin abang ke lah termasuk pesera Siti Asia gelak tretan lopan kita mari lunggu lah Siti Asia ni kan tak berubah doa dekat Allah ya Allah jangan Siti Asia ya Allah kula nyon perlindung dek panjenengan kula tak bisa terhindar dari Fir'aun kunjama panjenengan saya bisa ngelindungin kula ya Allah mohon bisa cek betetibina Fir'aun kula ya Allah saya nomor 2 mohon lakar kula tetibina Fir'aun ya Allah jangan Siti Asia kula nyon kekuatan Islam dan iman kula ya Allah cek sampai kula pesa ben panjenengan cek sampai kula kak dinto tak nyempe dek panjenengan cek pon Siti Asia si nomor 3 ya Allah malakar kula tetibina Fir'aun mohon bisa abek kula cek sampai seting Fir'aun ya Allah makila tetibina hindara tubuh kula eting seting Fir'aun ya Allah cek pon Siti Asia ternyata Pak saya terima ben Allah 2 si nomor 2 ben 2 si nomor 3 si nomor situng tak terima alias pancet tetibina Fir'aun tapi kekuatan Islam ben iman Siti Asia meskipun bergelimang dengan harta tak berkurang pancet ibadah dekat Allah pancet adzikir dekat Allah ni ke Siti Asia ting lebajene hilir bi Fir'aun jaring binana sebuh yolok se nomor 1000 situng ngolok kaki tang binanya ma Asia aja praben je kieun ada seratin aja tuling encace lebih kok jangan Fir'aun ya megaya langsung Allah turun merintah malaikat Jibril turun Jibril lindungin Asia Jibril engki ya Allah turun malaikat Jibril turun jerap Siti Asia tretan sebagi dak Fir'aun nyebik gebas probe Siti Asia tretan ya sedu kurudu yang bik gebas ji ya bik Siti Asia can malaikat abi gebas ji tretan jibe embean tretan leneka montengka kula ben sampian sombong kula ben sampian naudzubillah nero Fir'aun boleh sesoki sombong pada bi Fir'aun kebeter bini kula bi sampean bi malaikat iya pas ikan tebi kacang dia malaikat tebi kacang kan milan cek on ma Fir'aun ngene bengke cek bong sombong jo karo ibrik ngending sekone sombong karo ibrik titul sekuni sombong boleh saya ganteng sombong bak nyoba ki orang saya coba tambah coba saya coba ternyata boleh saya lempo sombong kula libalin ketemu orang sombong nih boleh saya lempo sombong dididik ngencek orang boleh saya kena mapan dididik ngencek orang boleh saya kena mapan boleh motor nyalep boleh crash doyo pakan aki so kena cotot ternyata
cak soko masa motor nih meben nih engke bangke nah ini kabar Rabu jadi kula ben sampean montero kekuatan Islam ben kali toh debun Sayyidina Ali man hadara tak clear insyaallah kan bede kita baklupain tretan buka abi gula wari pun buku kelakuan deh tretan elang bayar ya tretan qala Ali ibnu Abi Thalib karramallahu wajhah man azzamah maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la tahruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Saben-saben orang sing ngaku-ngaki maulid Kanjeng Nabi Muhammad SAW pasti disebut penorok meja sekali. Norok ya Rabbi sholli, norok ya Rasulullah, norok kilawa Adam jok mongku. Orang kak dito tak kira keluar dari dunia kecuali ngebei iman. Bencukan bekal masuk ke surga tak usah hisab. Bencukan Imam Junaidi Al-Baghdadi juga ada bu Imam Junaidi Al-Baghdadi ada bu tentang maulid man hadara maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saban orang saya hadir setiap pada maulid tak kutu bulan maulid tak kutu bulan Rabiul Awal mon maulid baca bila baik baca bektoh napa baik pantas pelet beteng maulid pantas nyonat pelet beteng jok mongko maulid pantas nikah pelet napa nyamana nikah bacain maulid ya pantas acara nyelapatin bukoh maulid pantas teretan betul kilaku baca mari sompu pantas mari asar pantas mari maghrib pantas mau tengah malam ganggu reng tedung haram teretan cak boleh maulid maki Quran mau ganggu reng tedung haram seneket teretan baca maulid pantas dok tapi mun beda orang mati jak baca maulid teretan baca tahlil bi yasin deki beda orang mati ya Rabbi sholli bener teretan ge bener klero nih teretan debun Imam Junaidi Al-Baghdadi man hadara maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa 'azzama qadrahu faqad faza bil iman pada mirip saja orang saya hadir dekat maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben ngaku-ngaki dek Kanjeng Nabi orang kak ditobokan beri kepecaan beri kekuatan iman moga-moga iman kula ben sampean secekak bedening ateh iki sampai mati amin ya rabbal alamin toreh Allahumma sholli ala Muhammad wa maulana Muhammad tapu ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi asyani wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi asyani wa daraji ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami paling untung kaula sampian mon kita baca dong paling eman amar keteti umat Muhammad Nabi sebisa paring syafaat ya Rasulullah salamun alaiki ya Rafi asyani wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ore pecinta de Kanjeng Nabi bukti cintana tanpa agi ngelakonin apa selakonin Nabi apa bentunya kurban lagi ya Rasulullah salamun alaiki ya Rafi asyani wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami Nabi adebu engkau cek kerongah dereng pajeran senemen cintana orang secinta de Nabi Muhammad
ben bekto maca solawat ya Rasulullah. Salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji adfata ya ziratal alamiya wa ilal judi wal karami. Saking hebatna Nabi Muhammad bekto wafat seesput umat ado tang umat ado tang umat beter tak selamat pagi akhirat ya Rasulullah. Salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji adfata ya jiratal alami ya wailal judi wal karami. Nabi adebu kapitang umat masuk surga pagi akhirat angin tang umat lakar cemacem iya cedek swarga beda tak gelem ya Rasulullah. Salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji adfata ya jiratal alami ya wailal judi wal karami. Sahabat matur neka pesera ya cedek swarga mak cek pengkona Nabi adebu kortoat suwarga bila tak toat jeria senyeke ya Rasulullah. Salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji adfata ya jiratal alamin ya wailal judi wal karami. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani ya Rasulullah. Salamun alaika ya rafi'a syani wa daraji adfata ya jiratal alami ya wailal judi wal karami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi hadirin sayyidul muljah nika bisa pemator kula kurang lebih nyon saya bae-buh pengeporah. Hadza minni wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه سالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وحنا متمسكين بسنته وطاعته ومتنا على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضل
وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وحنا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذول، وختم لنا منك بخير. اللهم اكفنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمع بعدها أبدا، واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.